Tere! Mina olen Küllike ja tulen siit samast Tallinna Ülikoolist. Ma räägin teile tänastest ja homsetest inimestest. Tema on Anna. Ta on 22-aastane ja ta usub, et ta suudab maailma muuta. Ta tarbib nii vähe kui võimalik ja kui üldse, siis ta tahaks tarbida ökomärgisega tooteid. Tema on hollandlane Niels. Ta on lummatud siinsest puhtast loodusest. Ta käis nädalavahetusel Soomaal mediteerimise laagris ning ta igatseks, et tema tööandja teeks kontorisse joogatoa. Tema on Marko. Ta elab seal, kus talle parasega meeldib ja tema töö jaoks on vaja üksnes sülearvutit ning head internetiühendust. Tema on Aivar. Ta tuli hiljuti arenguvestluselt ja sai teada tööandja plaanist asendada iga viies töötaja robotiga. Talle lubati, et tema saab liitreaalsuse prillid, mis ütlevad talle, kuidas seda robotit juhtida, aga teda hirmutab selline tulevik. Ja tema on Aina, 80-aastane, piiratud liikumisvõimega. Tema jaoks on äärmiselt oluline see, kuidas on planeeritud ühistransport ning kas tänavatel on kaldteed. Ja tema on Anneli, psühholoogiaprofessor. Ühes hiljutises töös töötas ta koos teiste valdkondade teadlastega välja ühele suurele finantsettevõttele uut IT-lahendust. Kui ta käis uuringu tulemusi tutvustamas, siis ta tundis, et tema ja need ettevõtjad, kes teda kuulavad, räägivad väga erinevat keelt. Anneli tähelepanek peegeldab tegelikult ülikoolide kuvandi laiemat muutust. Neil oodatakse suuremat interdistsiplinaarsust ja ka seda, et nad suhestuksid paremini töömaailmaga. Ja siit ma jõuan selle loo viimase tegelase juurde, mille nimi on EXU. EXU ja kogu selle loo mõte on tegelikult väga lihtne. Muutused meie ümber on äärmiselt kiired. Aga on üks komponent, mis selles muutuste valemis ei muutu või õigemini alati jääb. Ja need on inimesed. Selleks, et teha oma organisatsioon tulevikukindlamaks, on tunda paremini neid tänaseid ja homseid inimesi. Oma töötajaid, partnereid, kliente ja konkurente. Tallinna Ülikoolis EXU on see koht, mis viib teid kokku ülikooli teadmistega sellest, kuidas arvestada ainade liikumispiiratusega, kuidas Aivarite pädevust kiiremini tõsta ja kuidas teha nii, et Niilsid oleks oma töökohal jätkuvalt õnnelikud. Kõige parem ja kõige tulevikukindlam on nendele lugudele lõput koos luua. EXU, võtke meiega ühendust. Aitäh!